seems Lenny is saying some strange things again. It's really worrying. ฮัลโหลไม่เช็คสวัสดีครับสวัสดีคุณยุทธนาด้วยครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วนะฮะมาลุยกันต่อนะวันนี้ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวอินาซึมะและได้เวลานะครับหลังจากที่ไปโตเต๋ที่อื่นมาตั้งนานไปวันนี้ไปลุยอินาซึมะกันสตาร์ทตั้งแต่ต้นเควสเลยนะครับสายลมแห่งฤดูใบไม้ร่วงอารัมพบทหนทางฝ่าพายุปะลุยกันนี่ก็ตั้งแต่เปิดเควสอินาซึมะเลยนะครับ Are you okay? Paimon, well, Paimon believes in both of you. And when the going gets tough, the tough get going. Right? She said we needed to reach the end of our เขาบอกว่าให้ไปถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทาง And we won't find out what this journey is or where it will end unless we keep going. Don't mention it, partner. Although, where should we go next?Oh, you mean the god that took your ทำไปทำมานี่จะเล่นแซงไอดีหลักซะแล้วนะ everything that followed, all this confusion, it all started. Yeah, well, we've ruled out 2 gods so far. The animal. เราจัดการเทพไปแล้วถึง2ตนทั้งเทพแห่งลมและเทพแห่งหินไปจัดการอะไรกันวะไปหาเทพสายฟ้ากัน Paimon doesn't think we can. Why don't we ask someone from Inazuma how to gain entrance? Oh, Paimon thought of someone already. คุณอาซึโกะท่าเรือหลี่เย่สวัสดีคุณออโต้ด้วยครับวันนี้จะไปลุยอินาซึมะแล้วนะไปลุยเควสอินาซึมะแล้ว Over here. Oh, hello. Oh, I mean good fortune, right? Is there anything I can help you with? We wanted to ask, how do we get? จริงๆผมก็เล่นไปแล้วนะแต่ถ้าเล่นผ่านอินาซึมะแล้วต่อมาจากนี้ไปอีกอ่ะคือผมจะแซงไอดีหลักผมแล้วนะ But the chance of success is Incredible. it was in leaving Inazuma. All I had to rely on was a little wooden raft that after I'd escaped their clutches, I floated on the open ocean, but to my surprise, my journey didn't. That's right. I escaped by the skin of my teeth. What a horrible journey. Well, because everything is just too restrictive over there. The ตอนนั้นคัน atmosphere โจ is so stifling. Kanjo Commission? Along with the other 2 commissions, they oversee คัน everything. โจคอมมิชชั่นเป็นองค์กรที่ดูแลทุกเรื่องในอินาซึมะ collectively refer to them as the Tri-Commission. 3 สำนักมหาอำนาจเดี๋ยวผมพยายามรื้อฟื้นความทรงจำก่อนทั้งที่เล่นไปแล้วแต่ว่าจำไม่ค่อยได้คล้ายๆกับ8 สาขาของชีซิงแห่งหลี่เย่ One of the obligations of the สวัสดีครับผมแมนดากอน is to ครับ conduct rigorous identity checks on all individuals leaving or entering Inazuma. All non-nationals are processed centrally on Rito upon arrival. ริโตนี่คืออะไรวะเกาะแรกเหรอ is responsible for สำนัก implementing เทน the ริว recently มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนิน promulgated การ vision ตาม of คำสั่งล่าวิชั่น They act like the executive arm of the Raiden. It doesn't feel good to speak ill of my home like this. But what I mean to say is, unless you have an extremely compelling reason to go to เอ้ย Inazuma, จะมาหยุด you กัน should ได้ know ยังไง that the sea around Inazuma is engulfed in a perpetual tempest of wind and rain. Supposing you survived that, and even if you did นโยบาย manage ปิ to ดประเท find ศ a way, you'd still have to พอไปถึง produce ริ the โต necessary สถานที่อินาซึมะ documentation มี at ไว้ the ต้อนรับ visa ชาว center ต่างชาติ for ต้องทำเอ processing กสารรับรอง outlanders. ไม่งั้นจะถูกไล่กลับบ้าน Seems like they really don't want anyone setting foot in Inazuma, huh? แต่ก็มีที่เอาไว้ต้อนรับชาวต่างชาติไม่ใช่เหรอ They only ไม่ใช่ set that สิ up as a port to guarantee a supply of goods and information. But if you really are set on going, The raft อินาซึมะอื่นๆเลยครับเพราะดำเนินเรื่องแย่เลยได้เป็นเควสที่แย่ที่สุดแต่ถ้าถึงซูเมรุเมื่อไหร่ได้ชมเควสที่ดีมากๆแน่นอนแต่แรกมากับเควสโคตรยาว
That's อ๋อ not ผม what I ลืม meant. ใส่อันนี้ You could ask someone from the Crux fleet if they have some way of getting you to Inazuma. They're well known in Liyue. เราไปถามกองเรือครักอ๋อก็คือเป่ย Voyaging โต้ far and wide has made the... You're right. But Paimon wonders if she'll be willing to... The Alcor is the flagship of the Crux fleet. I heard that it's currently anchored by Guyu. Then there's no time to... เป่ยโต้กันไปยังไงวะจำไม่ได้คือต้องไปให้สูงที่สุดแล้วบินเหรอลืมอ้าวขึ้นได้ไหมเนี่ยอ้าวขึ้นตรงนี้ไม่ได้เวียนจริงทำนี้สิโอ้นี่เห็นเรือแล้วเอ้ยขึ้นเลยเหรอก็ได้แต่ก็กำลังการจะขึ้นอยู่พอดีเสียงอะไรวะถ้าไอคอนรูปเรือวาร์ปได้เลยเหรอครับเอาเวรกรรมจริงไหมเนี่ย Piece of cake. ยังไม่ได้ต้องไปก่อนครั้งหนึ่งถึงจะวาร์ปได้มั้งผมยังอยู่เมืองลมอยู่เลยจัดไปครับค่อยๆมาจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะคือถ้าเล่นแบบปกตินะครับเล่นแบบเล่นเองอ่ะที่ไม่ได้รีบไม่ได้อะไรอ่ะผมแนะนำไม่ต้องรีบมาแบบไม่ต้องไปไกลไม่ต้องเร่งอ่ะไม่ต้องเร่งแพทอะครับผมว่าค่อยๆซึมซับค่อยๆแบบเก็บความเควสเก็บอะไรต่างๆไปอ่ะมันจะดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องได้แบบว่าสนุกเลยอ่ะ Nice and spicy. แต่ถ้ารีบแบบผมเนี่ยคืออันนี้คือผมเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งไงไอดีหลักผมมันเลยนี้ไปแล้วและนี่คือเราแค่มาแบบว่าหาชาเลนจ์ทำสนุกแก้ว่างเฉยๆอ่ะมันก็เลยเหมือนจะรีบเล่นนะครับแต่จริงๆถ้าผมกลับไปเล่นไอดีหลักถ้าผมเสร็จไอดีนี้แล้วกลับไปเล่นไอดีหลักอ่ะผมก็คงจะไม่รีบแล้วนะผมก็คงจะเฉยๆอ่ะโอ้2 ตัว 3 ตัวเลยเหรอวะก็ได้ดิเจอกันหน่อยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า3 ตัวอยู่พร้อมกันอ่ะแรกนี่คือแบบว่าคอมโบอะไรยังไม่ได้นะโอ้โหมึงกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวกว่าจะระเบิดเกาะแม่งได้อย่างเหนื่อยเฮ้ยสกายไรเดอร์เกรทซอสอ้าวแต่แว่ แต่แว่จะบอกว่าไม่มีตัวเล่นดาบใหญ่ไงเพื่อนไม่มีตัวเล่นดาบใหญ่ไงเพื่อนคือได้มาก็ไม่มีผลอะไรล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาเผลอเอาไปกินความเสียหายกายภาพกับพลังโจมตีพื้นฐานสายกายดาบสายกายคือใครวะเมื่อโจมตีปกติชาร์จโจมตีถูกเป้าหมายพลังโจมตีเพิ่ม 6% 6 วิซ้อนทับสูงสุด4 ชั้น4 6 24ก็คือ 24% เอฟเฟกต์เกิดเพียง1 ครั้งทุก 0.5 วินาทีเมื่อโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีเหรอนี่คือยังไงอะดาบเป่ยโต้เหรอให้งัดเหรอ I'll keep this close. นั่งเก็บลูกแก้วท่ายาวๆไปใช่ครับคือถ้าเล่นครั้งแรกแล้วไม่ได้รีบนะผมก็อยากจะแนะนำแบบนั้นแหละคือไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องอุ้ยตกแบบไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบมาไม่ต้องรีบเควสอะไรครับเก็บดื่มด่ำเก็บทุกเม็ดเก็บความรู้สึกของแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกมเขาสร้างมาคือผมเรียกว่าจักรวาลของเกนชินแล้วกันจักรวาลเกนชินเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้แบบว่ากว้างใหญ่ไพศาลมีทั้งแนวกว้างก็คือกว้างมากๆแล้วก็แนวลึกที่มันลึกมากๆสมมติอย่างผมเล่นรอบเนี้ยผมอาจจะเล่นแนวกว้างก็คือเล่นแบบผ่านเควสหลักไปเล่นเควสเทพเจ้าเป็นหลักเล่นแนวกว้างไปเรื่อยๆแต่ถ้าแบบมีเวลาแล้วไม่รีบอ่ะผมอยากจะแนะนำให้เล่นแนวลึกด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าเล่นมอนสเตตก็เล่นมอนสเตตให้มันแบบให้มันลึกไปเลยเก็บเคลียร์ทุกอย่างเก็บของในพื้นที่ 100% อะไรอย่างเงี้ยครับเคว
ควสเนื้อเรื่องแม้กระทั่งถ้าผมมีเวลาผมแม่งยังอยากจะนั่งอ่านพวกหนังสือที่เราเก็บได้ระหว่างทางเลยนะคือจักรวาลเกนชินมันเขารังสรรค์ออกมาได้แบบไอ้เหี้ยยิ่งใหญ่อลังการอะเล่นเรื่อยๆตามสบายเลยครับเล่นเอาที่รู้สึกสนุกแต่บางเควสเนื้อเรื่องติดงอมแงมรู้ตัวอีกที8 ชั่วโมงสวัสดีครับผมมิลิมิน ขอโทษทีอ่านผิดอ่านถอกเฮ้ยอ่านผิดอ่านถูกตรงนี้มีกล่องเยอะใช่ไหมท้ายเรือผมจำได้ผมเคยมาขโมยของเขาอยู่อ้าวนั้นมันทำอะไรบอกที่นี่มาหาเปโต้โอเคนี่ผมก็ต้องแบบว่าช่วยจัดการคนแบบบนเรือใช่ไหมไปซื้อพวกฟาวและรอมีดก็มีน่าจะมีติดตัวอยู่แล้วนี่ไงเอาเนื้อไปกินอยู่บนเรือน่าจะเบื่อจะแย่อยู่แล้วสิเอาเนื้อไปกินโอเคอ้าวนี่ไงเปยโต้เฮ้ยไอคนนี้ชื่อว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ It isn't the traveler in Paimon. I knew you Kazuha? guys would come. Paimon? What a fascinating being. อันนี้คือเทพลมที่แท้จริงใช่ไหมคาซึฮะเนี่ย The fragrance of what now? Pay it no heed. I mean only to say I am certain that it is by fate, not chance alone, that we should meet. You're พู not ดเยอะซะ far ด้วย off, but they go by a different. I prefer. This young man is Kaidahara Kazuha, a temporary addition to my crew for reasons I won't bore you with. เดี๋ยวก่อนนะชื่ออ่านยากมาก Occasionally, he opens คา his เอ mouth เด and ฮาระ flowers คาซึ come out ฮะ instead of words. With this fine ship and the soft sea breeze, would it not be romantically irresponsible of me not นี่ก็เจ้าบทเจ้ากรเหลือเกินนะเพราะรูปหล่อเทพลมที่แท้ทรู No, I can't argue with that. Only if the mood takes me, of course. Poetry. Hey, you don't want to pass this opportunity. Oh, wait a minute. What's the clash? Also, I thought you might be. The Crux Clash is a martial arts tournament that I hold. อ๋อเขาต้องไปประลองก่อน There are กู two นึกออกแล้ว important rules. One, competitors must be renowned fighters. We want those. So, you've got nothing to worry about that. Two, you can't take part if you've got a ห้าม vision. ใช้วิชั่น Otherwise, you must be feeling. And with Liu as savior taking part in the tournament, now that's gonna turn. but we didn't. Well, before you dismiss the idea completely, get this. It's a masterless vision. เฮ้ยวิชั่นที่อะไรผู้ครอบครอง Supplied by myself, as a matter of fact. If the Is there really such thing as a master? when a vision bearer dies, หลังจากที่ผู้ครอบครองวิชั่นจากไปตัววิชั่นจะสูญเสียแสงสว่าง but แต่ the เปลือก shell นอก that ของมัน housed จะยัง that คงอยู่ light เอ้ย remains. นี่ไงผมนึกออกแล้ว ตอนที่ผมเล่นครั้งก่อนเนี่ยไอสตอรี่ไลน์แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องใหม่มาก คือปกติอะตั้งแต่ที่เราเล่นมาตั้งแต่ต้นเลยนะ จนมาถึงตรงเนี้ยถ้านับในเวลาจริงถ้าที่ผมจำไม่ผิดตอนนั้นนะมันน่าจะเป็นปีอยู่นะ ใช่ไหมตั้งแต่เกมเปิดนะ จนมาถึงเควสหลักไม่ใช่เรียกว่าตั้งแต่ที่เกมเปิดจนถึงแพทอินาซึมะที่เราจะได้มาเล่นเควสเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันน่าจะเป็นปีอยู่ แล้วคือตลอด1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการพูดถึงผู้ครองวิชั่นที่ตายไป หรือว่าแบบเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็เริ่มมาพูดถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรคำสั่งล่าวิชั่นแล้วก็เจ้าของวิชั่นที่ตายไปแล้ววิชั่นจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพิ่งมีการกล่าวถึงในเนื้อเรื่องสตอรี่ไลน์โซนเนี่ยครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เกมเปิดเป็นปีเลยมั้ง As for whether this shell has any practical application, well, Yep. And the way I see it, a vision is a badge of recognition from the god. Organizing the clash is my way of uncovering hidden talents. So if you don't have a vision, this is the perfect opportunity to get your hands on one of your very ฉันไม่ own. ต้องการของสิ่งนี้ We're interested in getting to Inazuma, not fighting in some tournament. Inazuma? You อย่าไปอินาซึมะ want จ้ะ to go there?
จริงๆแล้วเราไม่ใช่นักเดินทางเราคือโจรที่งัดกล่องทุกกล่องสำรวจไปช้าๆดีแล้วเดี๋ยวสำรวจครบหมดรออัปเดตยาวว่างเลยทีนี้โอ้โหแต่ถ้าเล่นตั้งแต่แพทแรกผมว่าสำรวจยาวนี่แบบน่าจะมีครึ่งปีอะถ้าสำรวจครบหมดถ้าเธอชนะรางวัลจะเปลี่ยนจากวิชั่นที่ไร้ผู้เข้าคอเป็นตั๋วเรือไปอินาซึมะอ้าวก็ได้ดิ What's wrong with that? The more What are we gonna do? Great. Then let's get you ถ้านับ signed ความ up. สามารถเป็นธาตุลมที่ประโยชน์ในหลายๆความหมายสวัสดีคุณพีชด้วยนะครับ Will be over soon. It seems like it will only be a สายฟ้าที่ใกล้เข้ามาอะไรปวดหัวจริงๆต้นหัวเรือขึ้นก่อนทำเครื่องหมายพวกนี้ไว้เพราะอะไรหรือว่าคนพบปีศาจอยากใต้ทะเลออกต้นหนคนใหม่สัญลักษณ์คืออะไรเดี๋ยวก่อนที่จะไปเควสเนื้อเรื่องต่อขอผมขโมยของก่อนนะบนเรือนี้มีของให้ปล้นเยอะสุด I'll keep this close. เปิดแม่งทุกกล่องเลยอ้าวมาขู่กันทำไมอ่ะเราแค่มาขโมยของนะไม่ได้จะมาทำอะไรซะหน่อยรู้สึกว่าบนห้องจะมีกล่องน่ะบนยอดเสาก็มี GO อุ้ยโอ้หมดแรงแอกไอสัตว์เรียบร้อยเดี๋ยวหาทางขึ้นดีๆก่อนนี่อะไรอ่ะอ๋อนั่งเดี๋ยวหาทางขึ้นดีๆก่อนมันจะต้องมีทางขึ้นที่ดีกว่านี้สิ Waves are as calm as always. นี่เขาเอาบาริสต้าไอกู่ทรงบาริสต้าอะไรมาติดเรือปะแต่ว่าแบบเป็นฉบับไม่ได้ปรับปรุงใช่ปะอาเธอร์นักเดินทางเจ้าชู้ที่งัดของทุกอย่าง ถ้าพูดถึงเรื่องวิชั่นหมดแสงแล้วน่าจะผมมาแค่ในเรื่องอินาซึมะไม่มีกล่าวถึงอีกเลยเอ้าเหรอไม่ได้มีพูดถึงอีกแล้วคือผมจำได้อันนี้ทุกคนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ผมอนุมานว่าทุกคนนี่น่าจะเล่นเกนชินมาแบบลึกกว่าผมเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตคุยเรื่องเนื้อเรื่องแต่ถ้าใครที่ยังเล่นไม่ถึงขอโทษด้วยคือไอวิชั่นไร้แสงเนี่ยในเรื่องอินาซึมะก็คือของผู้ชายที่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้เพื่อนคาซึฮะใช่ปะที่เป็นเหมือนกับอะไรอ่ะจะก่อกบฏหรือจะอะไรแล้วโดนโชกุนฆ่าตายอ่ะใช่ป่าววะเหมือนผมจะคุ้นๆพักแป๊บ All clear as far as the eye can see. ปึ๊บนายมาจากไหนตะกี้ไม่เห็นนายเลยมีอะไรช่วยไหมกูแหงนจนเมื่อยคอไปหมดละชื่อโทโมะครับถ้าจะไม่ผิดมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆหัวหน้าคณะปฏิวัติต่อต้านโชกุนอะไรอย่างงี้ป่ะคือตอนที่มันเริ่มมีคำสั่งล่าวิชั่นก็คือไอคนนี้เหมือนก็จะแบบไม่เห็นด้วยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วอุ้ยกล่องอุ้ยกดผิดแม่งปักดาบไม่ดีนี่เสากระโดงเรือเสียบดากเลยนะ A reward on the road. มีแค่นี้เองเหรอพิมพ์ว่าเจม10แค่นี้เหรอฟิลเล่เบลดนี่ฟิลเล่เบลดอันที่2นี่คือผมได้มาอันที่2แล้วนี่ฟิลเล่เบลดเนี่ยผมได้มาที่2อันนี้แต่เราก็เป็นโรคจิตซะด้วยเวลาได้อาวุธที่มันแบบซ้ำๆมาเราก็ชอบแบบว่าจับรวมก่อนนี่ไงฟิลเล่เบลดอันที่2อันนี้อันที่1ขัดเกลาพามได้ใช้เปล่าวะแต่
ในตอนโจมตีมีโอกาส 50% สร้างความเสียหาย 280% ของการโจมตีพื้นฐานให้แก่ศัตรู1ตัวเอฟเฟกต์เกิดขึ้นทุกครั้ง14วิฟิเลตเบลดคือดาบเขาเรียกว่าอะไรดีอะดาบสำหรับพวกงัดสดสายตีกายอะไรอย่างงี้เหรอมีไหมอะใครที่เป็นนักดาบงัดสดสายตีกายเอาเหี้ยแล้วจุดหมายอยู่ไหนอะคือไปถึงจุดหมายแล้วคือจุดหมายอยู่ตรงไหนอะเควสมันไม่ขึ้นอะ Before we sign up, let's see who the other competitors are. Beto said that they had to be renowned fighters. จุดหมายคือที่ไหนวะ Who will we be up against? อ้าวทีนี้เควสกูเลยแบบว่าชี้มั่วไปหมดเลยอ่ะเอากลับมาเควสหลักก็แล้วกันเควสนั้นช่างแม่งไปก่อน Hey, youngster. Are you here for the crux? If so, seems I've. So you're also here? You better believe it. For me, obtaining a vision is the final and most important. No. I know how that sounds, but let me. I've passed every exam I've ever ฉัน taken. ไม่เคยสอบตกเวลาทำธุรกิจก็ทำเงินมหาศาลได้ง่ายๆส่วนเรื่องความสัมพันธ์สบายมาก In most people's eyes, I am already a vision. คนที่ไม่มีวิชั่นไม่ใช่ใช้คำว่าคนไม่มีวิชั่นก็ได้ต้องใช้คำว่าคนที่มีวิชั่นคือคนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าได้รับการตอบรับจากเทพใช่ไหม That's not important. I have a contact in the Crux fleet. I've also brought along a bit of an entourage. Of course, I also put in a... You don't mince your words, do... Now then, if you don't mind, I need to finish my pre-competition routine. It's not ใช่ครับ too เพื่อนคน long นั้นไม่ now เห็นด้วยกับ before we คำสั่ง get to ล่า see me วิ in ชั่นเลย action. ใช้โอกาสท้าทายสาระต่อหน้าโชกุนคนแพ้ก็มองเท่งโทโมะแพ้คาซึฮะก็เอาวิชั่นไปเรื่องเนื้อเรื่องนี้เราพอจำได้ลางๆแล้วแต่ว่าตอนที่ผมเล่นไอดีเก่าผมถึงอินาซึมะแต่ว่าตัวละครผมก็เลเวล80-90แล้วนะหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องทำเนื้อเรื่องไปไกลกว่านี้เพียงแต่ว่าเราก็เล่นคอนเทนต์เท่าที่มีอยู่ตอนเนี้ยก็สามารถเลเวล80-90ได้สามารถลุยอบีสได้แล้วคือเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรผมไม่อยากเล่นเนื้อเรื่องไปเลยอินาซึมะไปเพราะว่าไอดีหลักผมมันยังไม่เลยผมอยากจะไปเล่นแบบเก็บเนื้อเรื่องในไอดีหลักมากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าถึงอินาซึมะแล้วผมก็อาจจะวิ่งไปซูเมรุเพื่อเอาท่านไม้แล้วก็ไม่ได้ทำเควสเทพเจ้าต่อแล้วกันที่เหลือก็คงเก็บเลเวลฟาร์มของแหละเพราะว่าอินาซึมะก็ฟาร์มวิชั่นไม่ใช่วิชั่นอาร์ติแฟกต์มันฟาร์มที่อินาซึมะได้แล้วนี่ Well, we have to try something. Exactly. It can't hurt. Folks will come from far and wide. Heck, we could even become the dominant martial arts clan in all. See you in the arena. ถ้าจำไม่ผิดน่ะไอที่ฟาร์มอาร์ติแฟกต์ดีๆอ่ะแค่อินาซึมะก็เปิดแล้วนี่ใช่ปะของเซียงหลิงอ่ะ Hello? You bet I am. Have you put your names down yet? Well, I'd have a look at the clash as a cup. Nobody wants to see it. Yeah. Me? What? You? Nonsense. Not to mention, I've helped the Millilith catch treasure hoarders. They tried to sneak past me under. I planted a left hook on the skinnier ones. I stood my ground, of course. A roundhouse kick sent the. I told you. I'm not saying I came out completely unscathed, of course. But for us, even for. I'll see you in the arena. So, to recap, we're up against an inflated ego, some นี่ gullible ไง guys วิชั่นที่ไร้แสงใช่ไหม for their cut. Chink's a village arm wrestling champion, huh? Next, please. What's your name? Wait, did I hear that right? อ้าวคนดังซะงั้นไอเฮียรู้จักเราซะงั้น Huh? Aren't they a vision? I have to ask. It's really him! The one that spoke with Lady Kuching at the right of. Oh, I wonder. I trust you're aware that มีถึงขอลายเซ็น only แล้วอะ those without visions can enter the tournament. Really? But from what I've heard, Yep, he still doesn't have a vision. my apologies. I didn't mean to be. It's just a formality for you, of course. But so far, I've got defeated the ancient god Osile. So that's one. เราจะโมเรื่องอะไรดีวะ Any others? กำจัดผู้บริหารฟาทุยช่วยชีวิตเดวาลิน
ไอถ้าตอบของมอนสเตดมันก็คงไม่รู้จักเนาะผมตอบเนื้อเรื่องในฝั่งลีเย่ดีกว่า Yeah, and also a dragon too. Whoa. Might as well declare him. I wonder if it's too. Okay, that's plenty. Right, you're ready. A great hero such as yourself can. Oh, we're not here for that. There's another prize. Beto must have upped the stakes this time. But why would anyone want? I see. So, I take it you discussed your terms with Beto in advance. Well, nobody. Anyway, the qualifying rounds are about to be. Hey, so Paimon, even though you don't have a vision, so Paimon thinks you probably should. ห้ามใช้พลังธาตุเหรอ Looking at the competition, all right, it's showtime. งั้นผมใส่ดาบไอฟิเล่เมื่อกี้ได้ปะ Are you ready to compete? Good. Then please follow. เพราะว่ามันให้ตีธรรมดาโดยที่ไม่ต้องใช้พลังของธาตุนี่ Our next competitor is อ้าว seen ผม by ยังไม่ได้เปลี่ยน many ดาบ as เล the ย favorite to win this tournament. His first bout begins now. ผมไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งไอ้เหี้ยฟัน3-4 พันขนาดนี้ Strange guy. Why was he so confident to begin with? ดูอะไรพนมดูอะไรฟันหน้าไหมเหรอ Beto, she'll probably have something to say to us. Seems like you've got a pretty good chance of winning this thing. So, what do you think, Kazuha? อ๋อเราเปลี่ยนดาบไม่ได้เพราะว่าดาบฟิเล่อันนั้นเรายังไม่ได้อัพเลเวล Well, I've fought my fair share of battles both, so come on. All right. You fought well. You fought well All right then. อะไรวะไม่ I มา was เป็นกรเลย thinking your inner poet might want to join in the fun, but you know, a lot of competitors came to me saying how surprised they มี were เควส that หนึ่งที่พี่อาจจะต้องทำคือดาบคราฟซูเมรุของ MC แปลนแรกที่โซนเควสโลกไม่รู้เข้าได้ไหมแต่เข้าได้ก็แลกไม่ได้เพราะต้องแลกน่าจะได้จากเควสโลกไม่ต้องห่วงเควสนี้ก็เป็นหนึ่งในเควสที่ดีโอเคจัดไป find out how they stack up against you. For one thing, we don't want so. I'm put. But we all This is how Captain Beto works. Besides, เข้าชนะเลิศเลยวะไม่ต้องเข้าคัดไม่ต้องรอบผ่านรอบคัดเลือก I'm ไปเลย gonna watch some more of the tournament. มาถึงรอบชิงเลย We're finally here, folks. The real. your opponent has fought many rounds. You may well be stronger than him, but this should not give you caught very well. All right, that's enough chit chat for now. come on, let's go sign up. Your opponent in the semifinals is new to the Crux เป็นผู้ Clash. เข้าแข่งขันหน้าใหม่เป็นม้ามืดของการแข่งขันในครั้งนี้ You know your abilities, but Relax, my guy's at the. okay, follow me. หน้าใหม่แล้ว At พนม last, the moment we've all been waiting for. The semifinals have begun. Who's it gonna be this time? The hero or the dark horse? I don't care about the prize. You're a strong opponent. That's what I'm here for. เรียบร้อย ไม่โดนตีสักครั้งเลยอะไรวะเนี่ย ดาบมันให้ฟื้นฟูเยอะเพราะ MC หิวฟื้นฟูมากจัดไปครับ Congratulations. I was beaten by the best. Right. For a moment, if you had a vision. I wanted a vision once, but mine never came. I lost interest eventually. I fought and won against vision bearers. ฉันเองเคยเอาชนะคนที่มีวิชั่นมาก่อน Power they ฮะ have was given โม to หรือเปล่า Huh? You mean you didn't? No, I didn't. Only in defeat can you understand your weakness. Wow. If you have the chance in the future, By the way, do you? whether they'll be as tough as me, I don't know. But ได้ยิน what ว่า I เขาไว have, so มาก don't get- อย่าชะล่าใจเชลล่ะ There he goes. Maybe we should ask around, see what we can find. Ah, it's you! I myself was eliminated. Maybe next. Why, yes. He's the same one who defeated me. I faltered for but a brief. Given my stature, I have no fear of squaring up. Still, I'm sure he'll be. Hey there. He tried to use force dispersal to deflect a punch, but instead his Yeah. opponent was pretty freaked out by it. He kept, "Why don't you dodge?" they ask. Because to not. Don't even get me started. I spent all my energy. I don't dare tell my master about. Sorry, I shouldn't be complaining in front of you like. Oh, all right then. Thanks. We still haven't got any useful information yet.
You gave an outstanding. I could sense that you're not familiar with, but you were quick to adapt and managed to claim victory over. In fact, I discerned this not from what I saw, but what I heard. I guess not using your elemental powers. We wanted to ask about who are. Not exactly. Contender. As for the guy you'll be facing, what's the matter? Worried that you've bitten off more? If that is the case, then I haven't properly introduced myself. Yeah. We can ซามูไร tell พเน that จร from your getup. It is true that I am versed both in literary and I do not mean to flaunt my martial prowess. But I myself, given your talents, a few Hang on. Don't. gathering intelligence is an besides our favorite here has fought many battles on their journey. You betcha. Wait a second. We never told you that we. เราไม่เคยบอกนะว่าเราเคยไปมอนสเตดฮะ Does one? However, there is only so much that can be discerned. Come with me. Maybe we can go. Step on up. Now that we're alone, let me cut. You are skilled in. สามารถใช้พลังท่าอย่างเชี่ยวชาญแถมไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ I knew that you were hinting. That's right. If the other can, if I'm not mistaken, you share these considerations. When I talk about that which since a young age I have been attuned to the tidings ฉัน of สามารถได้ยิน nature. เสียงหายใจของสายลมและแม้แต่เสียงกระซิบของใบไม้ Things of this nature that As crazy as all that sounds. my humble abilities are net to think a human could wield the and not to mention your incredibly complex. Hey, stop evaluating. Could you perchance enlighten me as to how you managed to obtain your combined elemental ability? So then, might I be so bold as to inquire how? Aw, it's nothing. It's been a long journey, and many. Honestly, even Paimon. Perhaps such unfathomable things. However, I still wish to have the. Of course, I too shall share with. Now then. Out of the frying pan. No, my sword! ตึบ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 บุ่ม Boba, get them. Witness the power of Guwa! Wind blade. วู้อย่าระเบิดเด้อ Eat this. Nice and spicy. อ่ะหมดแล้วเหรอ Your แค่เพ skills ราะไม่มี in วิ battle ชั่นไม่ได้แปลว่าคนนั้นต้องเก่ง approach. แต่แค่สามารถเข้าถึงพลังงานธาตุได้ บางคนไม่มีวิชั่นสามารถก็ข้ามขีดจำกัดสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถทำได้แล้ว มีตัวอย่างไหมครับว่าคนที่ไม่มีวิชั่นแต่เก่งมาก ผมพยายามนึกก่อนเดี๋ยวกันนะ which enables him to. He relies entirely on the element of surprise. In other words, as long as you remain. Please save your thanks. If anything, the world is a truly. You seem kind of obsessed with visions. I desire to know what mean and what influences the gods. My apologies for allowing me the honor of witnessing your mystical ways. I am willing. So that's what you're curious about? As you well know, a vision hunter. อินาซุมะได้ประกาศใช้คำสั่งล่าวิชั่น Visions are a gift bestowed by the divine. In the outset, supposing not to mention with no new electrovision. เนื่องจากไม่มีวิชั่นไฟฟ้าปรากฏขึ้นใหม่มานานแล้ว อาจจะเป็นสัญญาณท่าทีของโชกุนไรเดน She sounds less. As far as I know, she is an archon that ท่านเป็นเทพที่ pursues ใฝ่หาความเป็นนิรันดร์ทำตามความคิดของตัวเองโดยไม่สนว่าคนอื่นจะคิดหรือรู้สึกยังไง Liyue's contracts are meant to benefit all who reside within Liyue. It goes without saying that the people locked within Inazuma do not fare well. Sounds a lot ดู like ว่าเป็นประเทศที่ไม่ค่อยดีนะ Oh? Have you encountered the Electro Archon before? ไม่แน่ใจ With time, if you wish to find her, she will forever be there. There will come a day when I too the time for. Oh, right. If you have no other matters to attend to, then we very well. Let's.
Why isn't... Never mind. We can start by... Everyone, listen up! We've reached the climax of the crux. We've seen many exciting battles today. And now I'd like to introduce our first. He strikes fear into the heart of Osile. And the mere... Wow! I'm sure every... But today's final round... As for our other combatant... ยังมาไม่ถึง What could be taking him so long? เซียว You can't just forfeit for not showing up. Apologies! Everyone just sit tight. We've got no other choice. Wait a moment. Captain Beto, perhaps we should check on the traveler. ไปซะแล้วเรียบร้อยหายไปซะแล้ว Let me see. It's gone all right. Huh? Did someone... We don't know when it was taken. No need to worry. The vision was the prize that I had offered, and it was... Well, if you... I'll stay here and try it all. If you would, please come with me. but we're... Come with me. I can sense... ลมกำลังมานายเองก็ได้ยินใช่ไหมเสียงของสายลมน่ะ Huh? A wind current? The winds have come at an opportune moment. Let's seize this chance. Ride the winds upward. From there we can continue our search for clues. By the way, what made you suddenly think of checking the price in the first place? I heard it the moment it was stolen. Well, then why didn't you stop him? You'll see shortly. โอ้ครูดาวไม่ทันใจเลยว่ะ Into the fire! หายไปอ่ะอ๋อผมต้องใช้ Let the magic... ไอ้นี่เนี่ยล่อมันไว้ Booba, get them! No, my sword! With the wind! Surprise! The winds are guiding us forward. The culprit is on the opposite shore now. You can hear that too? What does it sound like? Hubris. This way. Follow me. There may be an ambush waiting for us up ahead, but I trust that you are well prepared for such a scenario. โอ้บินยากจังอันนี้อุ้ยไม่ทันเหรอนะ The winds are guiding us forward. The culprit is on the opposite shore now. You can hear that too? What does it sound like? Hubris. This way. Follow me. อ๋ออุ้ย There may be an เหี้ย ambush เอ้ waiting for us up ahead, but I trust that you are ย well prepared for such a scenario. เอาใหม่มีคนหนึ่งครับเป็นหนึ่งในเควสโลกที่เนื้อเรื่องดีมากชื่อเจสส่งคลิปแฟนเมทที่เขาสรุปในเรื่องเควสโลกโอ้ได้เลยขอบคุณครับเอาใหม่บินไม่ค่อยตรงบล็อกเลย The winds are guiding us forward. The culprit is on the opposite shore now. You can hear that too? What does it sound like? Hubris. This way. Follow me. There may be an ambush waiting for us up ahead, but I trust that you are well prepared for such a scenario. Hoarders, they're here! Get them! Treasure hoarders, just as I expected. In which Ah. case, please stand back. You caught up with me? How is that possible? เฟย The Flyer
I had even prepared a boat to ensure. No boat could ever match the speed of the wind. The wind? What are you talking? Drat! If I only had a vision. Or if I could. This has nothing to do with visions. You may. Additionally, your chosen escape route was flawed. In other words, you failed to. You. But most disappointing of all, it appears that the vision doesn't respond. Fine. I've had my eyes on this vision for quite some time. Aha! So you were. I'd intended to win the contest through skill. After watching the semifinals, I knew that I didn't stand. Since there was no use in trying to face you in the match, I was convinced I prepared thoroughly for my escape. But some. Drat. This could. Really? Fine. You know, according to the laws of the. Huh? Not to mention that the item you stole was a prop. It seems that it would be only fair. Whoa, we don't. And if this is where talking gets me, then forget it. มา Get them! Just you watch! No, my sword! Ring cutter! เรียบร้อย Setback. หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยมึงเป็นพี่น้องกันปะ Do เนี่ย what you want, but please. ดูเด Persevered to the bitter end. Put down the vision and leave. Huh? What's wrong? โมเดลเดียวกันเป๊ะท่าทางจับคางอะไรเงี้ยแม่งยกเว้นตาสีแดงกับ Such ผมสีผม willingness is commendable. No need for that. Huh? Paimon doesn't get it. Were you. I take no pleasure in frightening others. When people are forced into a corner, that is when their greatest strength. But unfortunately, yes. From the moment he stole the. I've tried many, though few tales tell of a masterless vision. วิชั่นที่ไร้ผู้ครองจะไม่สามารถกลับมาสว่างได้อีกครั้ง After seeing you command, come. Why don't you give it a รวม try? ถึงตอนนี้มีเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นได้รับวิชั่นต่อหน้าเราด้วย ตอนนี้มีอยู่3 คนอืม I see. No matter. This was expected. Yeah, what's this? The story begins with an. นี่ไงเล่าให้ฟังเรื่องเพื่อนเก่าละ He was once a good friend of mine. นี่ One day he โฮ asked โม me about a sword art of which he had heard, the Musono Hitotachi. I told him it can only be witnessed when divine punishment is administered. อ๋อนี่คือชื่อดาบ It is the pinnacle of the Raiden Shogun's skill, a symbol of ultimate power. But he replied, there must be one who can withstand it. There will always be those who dare to brave the lightning's glow. แล้วเป็นตัวละครที่ใช้หอกแต่ทำไมอันติใช้ดาบกูละสงสัย The vision hunt decree arrived. ทำไมเป็นตัวละครที่ใช้หอกแต่ว่าใช้ดาบ As the Raiden Shogun began to construct her ideal of eternity. While I was fleeing from place to place, I heard that my friend had challenged the vision hunters to a duel before the throne. โอ้สวัสดีครับจ่าเขียวครับต่อเมมเบอร์ให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ The defeated face divine punishment, while the victors gain a second chance. Perhaps he thought he of all people should make a stand. Coming face to face with the Musono Hitotachi was all. มุโซโนะฮิโตทาชิเหรอ When I arrived at Tenchukaku, the duel was over. I heard his sentence of divine punishment, his severed blade hitting the ground. Perhaps that was the glory he had yearned to witness. วิชันก็กระเด็นออกมา In his last moments, what expression was on his face? Before I knew it, I had stepped forward and snatched the dying vision and was running from the scene. All I knew was that I mustn't let his hope, which burned so brightly, become buried among the ice-cold โน statues. กาชาดองได้กี่โลแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวกดเข้าไปดูกัน Perhaps one day I หลาย may สิบ come อยู่ to นะ find, but as a wandering samurai, I find meaning in traveling. All right then, it's time we returned. Allow me to gather the wind. ถ้านับตามประวัติศาสตร์โชกุนใช้อาวุธข้างกายซึ่งก็คือง้าวส่วนดาบเป็นอาวุธของคนอื่นไม่สปอยโอเคได้เลยดองไว้ได้กี่โลแล้วเหรอมีอันนี้45มีอันนี้นะอันเล็ก45อันใหญ่18เพชร 8,400 Huh? Did Beta leave already? Maybe
maybe. If you're looking for the captain, it seems that the Crux clash got out of hand this time, and as Captain Beto was muttering something about Ningguang. It's not on you. But still, Captain Beto was The one who stole the vision was original. He knew he stood no chance, in which case the Crux clash. Huh? So, if that's the case, then the rule. Paimon thought we'd win. It doesn't matter. As the saying goes, on. Yes, I believe so. But the voyage to Inazuma is a In fact, the relentless rain and wind. Hold on a อ๋อ second. มันจะมีคัตซีนที่ตอนอยู่บนเรือด้วยนี่หว่าคัตซีนสวยๆเลย Just with the ทำไงถึงไม่ไปกดเล่นครับที่ดองไว้ที่ดอง ก็เราตั้งใจว่าเราจะโนกาชาไงจะเขียว Guyun's stone forest by casting down his stone spears. Suffice it to say that if you wish to journey to Inazuma, in the meantime, Paimon believes you. thank you. One final word of warning. วิธีง่ายๆลบออกไปจากหัวว่าเกมนี้เป็นเกมกาชาครับอ๋อมันคือสำหรับผมผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไม่กดไงครับก็คือนั่นแหละแค่นั้นเลยไม่กด ก็เลยเก็บมาไว้ได้เนี่ยได้มาก็ไม่สนใจปล่อยผ่านมันไปอ่ะวันแห่งการออกเรือAd Astra Abyssosk. What can I do for you? Ah, yes. I've heard now that I think about it. There you are. You're the traveler that Beto will be taking to Inazuma, right? Oh, is that right? The fleet is nearly Captain Beto sent me to come. Seems Beto is a. Of course. There are many things. So you'll be heading off then? Weather the journey before you until we meet again. Ad Astra Abyssosk. Oh, it's kind of. อ๋อแต่อินาซึมะไม่มีแคทเธอรีนเหรอผมจำไม่ได้ Why not come and find me when you arrive? I'll be อ้าว away นี่ไง from ก็ my มีนี่ไง mom เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อถึงอินาซึมะก็รีบไปหาฉันละกันฉันรอพวกเธออยู่ที่เกาะนารุคามิผมนึกว่าที่นู่นจะไม่มีแคทเธอรีน So there's another Catherine at Inazuma. Well, I guess it's time for you to bid farewell. Okay, thank. Just following order. เจอกันที่เรือสู้ๆขอให้ทนได้นานๆแน่นอนครับยังไงไอดีนี้ต้องโนกาชาอยู่แล้วจนกว่าจะจบอบี12นั่นแหละถึงจะเสร็จสิ้นชาเลนจ์นี้นี่ไงอันนี้คือถ้ามาครั้งแรกแล้วก็จะเทเลพอร์ตได้เลย You find all these years come rain or storm, the Crux fleet has never Don't look too serious, I'm only joking. You're just on time. เล่นเกมชินรอไนท์โครใช่ครับสวัสดีครับผมคุณออปชั่น We set sail for the land. Anchors away. ก็จริงๆถ้าสำเร็จภารกิจได้ก่อนไนท์โครเปิดก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องค้างคาใจเพราะว่าผมกะตั้งใจคืออยากเล่นไนท์โครรอมานานแล้วกะจะเล่นแบบก็ถือว่าเป็นจริงจังอ่ะถือว่าเป็นเกมที่น่าจะจริงจังเลยแหละตอนนี้ในใจผมเกมที่ผมอยากเล่นแบบจริงจังสุดๆเลยนะครับมีนี่แหละไนท์โครเกมหนึ่งแล้วก็มีเกมโซโล่เลเวลลิ่งที่กำลังจะเปิดอีกเกมหนึ่งแล้วก็มีอะไรวะมันเป็นเกมกาชาเทิร์นเบสผมจำชื่อเกมไม่ได้เป็นเกมแบบ JRPG พิกเซลอ่ะอันนั้นก็เป็นเกมที่น่าเล่นอ๋อแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งอยากเปิดให้ดูมากแต่มันเป็นเกม PS5 PC นะมันชื่อเกมอะไรวะเดี๋ยวให้จบคัสซิ่งก่อนเดี๋ยวจะออกไปที่หน้านี้จะไปกดให้ดูมันชื่ออะไรอันโทวะเกมมัน1,590อะแล้วคือแม่งน่าเล่นมากผมไปดูรีวิวของอาจารย์ชอตตี้บูจาว่ามาคือแม่งน่าเล่นสุดๆแต่ว่ายังไม่ได้กดแต่มีเดโมให้เล่นบน PS5 ผมโหลดเดโมมาแล้วด้วยน่าเล่นสุดๆอะเฮ้คัสซิ่งมาแล้วที่นี่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะน่าเบื่อนิดนึงต้องขับเรือไปโน่นไปนี่มันค่อนข้างเซ็งเฮ้พอรูปหล่อเรามาแล้ว Oh, hi there.
So, you finally made it. You sure kept me waiting, Captain. And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say, honored guests. โอมะ You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing, though the fleet was fully up to the challenge. Now then, let me introduce everyone. This is Toma. You don't know how... Toma, these two are... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. Seems even the storm... โอ้คนดังวะ With any... Toma's resided on Rito for quite some time now. It wouldn't be going เป็น too ผู้มี far อิท to ธิพลของ say ริโต if you run into any problems here, just talk to Toma. No. Good. Then if it's all settled, I'll be going. I wouldn't want to be caught with my อ้าว sails down here. เรือของฉันซ่อนคนที่ถูกตามจับไม่สะดวกที่จะอยู่นานใครอ่ะอ๋อคาซึฮะอ๋อคาซึฮะคือเพื่อนของไอ้นั่นถูก Until ตามล่า next time, traveler. Remember to give it your all, no matter... Fair seas, Captain Beidou. ไม่ธรรมดาอยู่นะเปยโต้นี่นะอลังการอยู่นะ Now then, first things first. Don't underestimate กฎ the ซาโก riches กุ of the Sakoku ตรวจสอบ decree. ของคน You wouldn't be พวก able นักท่อง to เที่ยว go ที่เข้ามา through ใน and เกาะ inspect, so we have to play by the rules, even if we're คนเล่นใหม่ๆกับไม่ใช่สายเนื้อเรื่องหลายคนจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแคทไม่ใช่คนแต่เป็นหุ่นยนต์เอ้าเหรอเป็นหุ่นยนต์เหรอทำไมผมไม่เคยเจอไอ้นี่เลยวะที่มันสตอรี่เรื่องนี้เลยคาเงยามะ Hello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. You must be... Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. Oh, well, I'm sorry. My apologies, but... here are the entry papers for your What? I see. Okay. the Outlander Affairs ฝ่าย Agency. กำกับการต่างประเท They ศ only check entry permits here. If you want to Sheesh. well, let's not forget, as the word suggests, Outlanders aren't not even on Rito, where they've established an outsider settlement. Now, let's head over. Most of the current rules were put in place by the administration of Rito, the Kanjo Commission. สำนักคันโจ A แถวนี้น่าจะมีของให้เก็บถ้าผมจำไม่ผิด Yes, one branch of the Tri-Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. You really haven't heard of it before? เดี๋ยวก่อนไอ้นี่อยู่ไหนอะไปเปิดก่อนไหมจะได้สว่างวิ่งง่ายๆ เอ้ย เป็นStatue of the Seven ไรเดนอันแรกที่เราจะได้สัมผัสแสดงเชงโอเค อ้าว เทเลพอร์ตไม่ได้เป็นจริง ยังเทเลพอร์ตไม่ได้เหรอตามเนื้อเรื่องเหรอ จริงๆมีคนสังเกตมานานแล้วว่าหลังข้อของแคทมีรูกุญแจแล้วก็มีข้อมูลไม่แน่ได้จากไหนบอกว่าเธอถูกสร้างขึ้นที่ฟอนเทนโดยผู้บริหารฟาทุยคนหนึ่งอย่าวิ่งมัวแล้วกูผู้ตรวจสอบยูริกะ You've completed the entry procedure. Yes, please. Okay, the processing fee will be 2 million. 2 ล้านโมแล้วค่ะเฮีย $2 million? For a That's right. 1 million per applicant. Paimon wasn't so much questioning. Ah, Mr. Toma, it's you.
แค่400,000 Think, but as this is just a processing fee, 600 โมราก็น่าจะพอ 600 mora ship. All right then, as you ฮะ wish, Mr. Toma. จาก2 ล้านเลย600 What? She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong. 2 ล้านเลย It's not 600 as mind-boggling as you think. The way some here at the agency see it, the fees are easy money. So when the day comes that some poor... Then they'll milk them. Exactly. It's at times like this that having a local friend really... Yes, but when you're an outlander in Inazuma, the most that overseas merchants can do to... That's how the international... So it's a trade association? Yep. And as well as advancing commercial interests. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence... Sounds... I see. So this is the real... After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in... I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you'll encounter. Okay, I'll give it to you straight. ฉันมีวิธีแนะนำเธอให้โชกุนไรเดน Really? I mean, it will take all... Connections come at a high... No. In fact, there's no real cost as such. I like to do things in a way... Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the... Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of crook? คือมีคนบอกว่าประวัติศาสตร์การขูดรีดคนต่างชาติของญี่ปุ่นในสมัยเอโดะมีจริงด้วยนะจริงดิ Here's the situation. As I touched upon earlier, recently things seem to have gotten more difficult. The head of the association is called Kurisu. Kurisu. And he's a good friend of mine. คูริสึอ้าวนี่ไงคูริสึ Huh? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. Ah, good. We heard the association has been having... Yes, left, right, and center. The Sakoku decree... But it's not the root cause of our woes. No. What's really those Mora grubbers from the Kanjo คันโจ Commission? คนนั้นตั้งหาก That's right. They just issued a new tax decree recently that... Crystal Marrow. คริสตันแมโร Something that most of us in the eventually, one of the older Liyue merchants recalled that he once shipped. So, in order to pay our taxes, we began it. But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. Now there's only one vendor who... Exactly. So this vendor keeps It's a vicious cycle. The consequence of which is that our tax... We've tried, but this is a nation where the cries of a few struggling... Fontaine, my dear homeland. อ๋อมาจากฟอนเทนเหรอคนนี้ An awful lot at the moment. Sounds awful. What do you think we should do? But Karisu's the head of the... Right. Okay. What... That... I've actually done business with him in the past, but after a point he's... What? Hey, that's a pretty good idea. If I remember correctly... ใต้ต้นไม้ชายฝั่งทะเลย่านที่อยู่อาศัย Got it. We're on... Step on up. วอร์เนอร์ Huh? I don't think I recognize you. Are you new arrivals? So, what do you need with me? The sheer nerve. You don't go around asking trade secret. This guy's got a bad attitude. Ha! Are you even buying? They're wasting their time. Hey, what's your... Get out of here. Go on. Tell them they're lucky. What are we gonna do? There's no talking to this guy. Good idea. ส่วนใหญ่เกนชินจะอิงจากประวัติศาสตร์ที่มีอยู่จริงในอดีตคนที่รู้ประวัติศาสตร์พวกนี้จะมาเล่าให้แชร์กันในคอมมูผมว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีนะเพราะว่าจะสร้างเกมที่มันเขาเรียกว่าอะไรมี reference จากประเทศต่างๆก็น่าจะหยิบ point ของแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นนี่ไงกาวิตี้เข้าพบนายกแล้วไงแรงน่าล็อกอ่ะมึงคราวก่อนนู่นหลายสิบกว่าปีก่อนก็มีแผ่นอโยธยากูไม่เห็นจะมีใครเข้ามาหานายกเลย Actually, we're having a little... No?
Well, by getting you to go fixing things when you've only Oh, that guy? He used to be a bit of a sorry sight, selling I can only assume he must have found himself a paid... Huh. You're saying he used... Yes. Couldn't you tell when you spoke to him? That's right. Werner was born in when Inazuma closed to the outside. Huh. The International Trade Association was initially very generous to him. So he left the association. I'm sure it's more nuanced than that. I believe even the most Really? Well then, it sounds like you may... ไปเอนาซึมะนี่ผมจำไม่ได้ว่ามันนานหรือ Just เปล่า because I got plenty of time on my hands doesn't mean I want to waste any of it talking to you. สายลมพาฉันก็มาหาคุณพูดถึงอิสรภาพดีกว่าจะได้นึกถึงมอนสเตนเนาะ Huh? Where's this coming from? Mondstadt? You were talking about Mondstadt. ถ้าเป็นมอนสเตนแล้วก็คงจะต้องพูดถึงเกสรดอกแดนเดไลออนซะก่อน Goodness, I can sense it now. The scent of Mondstadt. Oh, how it takes... Oh, my hometown. It's... Oh. เคิมเว้ย What are you เคิม up to เว้ย now? Just close your eyes already. You mean the sound of the ocean? Leah Harbor. I can see it so clearly. Xiao lanterns. This guy has a really active imagination. ลีเย่เหรอถ้าพูดถึงลีเย่ก็ต้องนี่ดีกว่านี่ดีกว่า Grass Lily Grass Lily ดีกว่า Wait. Stop. That's enough. Don't make me relive it anymore. You mean the folks from the... Often, I'll sneak down to the shore at night. I've run into folks from the association more than a few times. Don't you think I've won? Well... They're so resilient. So, I caved. Those people, they admit... Alright. You ready to talk now? But I betrayed them. Come on, come on, get... It's a scheme by the tax collection Ashigaru. Keijiro and his Keijiro. companions. They start by overtaxing the merchants, then take the extra once the merchants run out of places to... I'm their puppet, yes. But my... เป็นแค่หุ่นเชิดให้พวกมัน Now that I think about it, as it happens, I handed... Really? Ugh. จริงๆไม่ยากแต่มันไปทางหน้าเบื่อกับแวะเยอะยิ่งพอจบฉากหนึ่งเควสให้เราไปเที่ยวเราก็ต้องไปจริงๆไม่งั้นทางเควสต่อไม่ได้เสียเวลาแต่ช่วงต้นนี่ก็ห้ามให้มันเห็นไอ้เหี้ยไปสิพ่อShould I close early? It's not like I'll get any customers. If you want to taste Mondstadt's great wines, then look no further than Sailing Green. Too close! That's too close! He'll notice this for sure! No. Too close! That's too... He's getting further and further away! Let's catch up a little! What was that sound? Shh! Quiet! Don't let him find us! จะมาหยุดคิดอะไร Drat, I'm behind schedule. I need to hurry.
เค What could he be? It looked like he buried. โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้5 ทุ่มแล้วเหรอ ไวจังวะเวลา Whoa, it's boring. Paimon thought he'd hidden a big pile of Mora here. Let me take a look here. Ah, yes. This. Great. Well, now. Huh? I. Huh. อ่ะ ติด อ้าวหลง But we really don't have anything left. You know the decree. The rules are the rules. No discounts, no exceptions, and no. And who are you? It just so happens that we found your little ledger, so. Huh? Is this true? You've been swindling us. Well, Let me take a look at the ledger. Well, would you look at that? So, Mr. Keijiro. So you think you can use. Word has it that samurai in the commission place great importance on นี่แสดงว่าสมัยเอโดะมันก็มีเรื่องการคอร์รัปชันแบบนี้จริงไหมมีตลอดเวลาใช่ไหม No, not at all. I'm simply stating that it... Well, even if what you said. I believe you still have a quantity of crystal, perhaps. จริงๆทั้งที่ญี่ปุ่นเขาพรีเซนต์เรื่องของแบบเกียรติยศและศักดิ์ศรีแบบของซามูไรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคือความซื่อสัตย์ความซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยในสมัยเอโดะมันมีเรื่องการคอร์รัปชันแบบนี้แม่งแบบดูแบบว่าขัดแย้งมากกับภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นนะ In that case, I'll. And not even an ounce of shame for คุณแบง him. ค์สร้างแคลนไหมไนโครสร้างครับผม So that's it? Come ฮะ on, ผมพูด Harrison. ผมสร้างเหรอ We've already struck a good deal here. คือเอาจริงๆนะไนโครมันเป็นเกมที่ผมคิดว่า ถ้าจะเล่นให้เก่งจริงอ่ะต้องใช้เงินเยอะคำว่าเยอะในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นไว้ยผมคิดว่าแบบมันอาจจะต้องเป็นหลักแสนหลักล้านอะแล้วถ้ามีหัวแคลนไหนที่สามารถลงเงินเป็นแสนเป็นล้านได้อะนั่นจะเป็นแคลนที่ใหญ่มากๆเป็นแคลนที่เก่ง ถ้าสมมติผมสร้างอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวมันจะเป็นแคนที่แบบเป็นแคนเล็กๆอ่ะเป็นแคนที่เราเล่นกันแบบถามว่าจริงจังไหมจริงจังแต่ว่ากำลังเงินเราอาจจะไม่เท่าไง Ah, Chief, you've arrived. ก็หรือไม่ก็มีอีกแนวหนึ่งอ่ะไปอยู่แคลนใหญ่ จบเลยครับอาศัยอานิสงส์แคลนใหญ่ Helping hand. The only thing you're doing is stuffing your greedy pockets with our hard-earned wealth. Oh, and you dare to utter the commissioners. Seize the merchants. Uh-oh. This is going in a bad direction. Gentlemen, come now. Is there. Who are you supposed to be? You never heard of the Fixer? Here's my card. Huh. You're from the Yashiro Commission. Shh. Huh. Well, this is Kanjo Commission territory. Of course not. Still, perhaps you เอ้ย can จะได้ show เจออายากะแล้วว่า lady of our clan some courtesy. You wouldn't want your name showing up in a petition. That fan. The องค์หญิงกระ Shirasaki เรียนขาว Hibikini. I don't need any trouble with. But, Chief! Enough. Let's get dinner one day soon, gentlemen. No response, huh? Thank you so much, Toma. Hey, I was joking. It's a small, if nothing else. Toma? Shh, not. มีครับรวมถึงคำสั่งปิดประเทศด้วยถ้าจะไม่ผิดปิดประมาณ300กว่าปีเหมือนที่อินาซึมะทำพอดีเป๊ะโอ้โหแม่งลึกซึ้งนะประวัติศาสตร์ Corruption seems rife in the Kanjo Commission. They truly are right. All right. Time for me to answer your questions. What would you like to know? ถามเรื่องกระเรียนขาวก่อนเลย I belong to the Kamisato clan of ฉัน the เป็นคนของ Yashiro ตระกูลคามิ Commission. สโตะของสำนักยาชิโร่จากเกาะนารุคามิรับใช้คนสนิทขององค์หญิงกระเรียนขาว Big. So, the Yashiro. Correct. The Kamisato clan is the head of the Yashiro Commission, who manage ceremonial and cultural. I'm just someone who was fortunate enough to be taken in by the Kamisato. Seems like she must be super fit. Oh, most definitely. Her fame even somewhat eclipses that of her older brother, Kamisato Ayato.
Despite, I suppose those who treat others with. You're asking the right question. Firstly, you should know that being a fixer is not something you can fake. Still pretty good. Well, Inazuma may have closed off to the outside world. So, when Miss Kamisato heard of your. That is, that you have. Change the tide. In the test I gave you earlier, although there were navigating powerful people, using their. With your help, even the Vision Hunt decree. อ๋อผมรอคอยดูสักโอ้ยจำได้สิครับอ้าวเปลี่ยนยูเซอร์เหรอจำได้ That's an unexpected. Yes, of course. Oh, one more thing. This invitation. Good luck with everything. โอเคแม่งกลัวจะไม่จบผมว่าจะเกาะคุณแบงค์ไปด้วยได้เลยครับเดี๋ยว Not such a bad ถามผมเดี๋ยวผมต้องไปปรึกษาพวกคุณไข่นุ้ยก่อนว่าคุณไข่นุ้ยเขาเอาไงจริงๆถ้าคุณไข่นุ้ยตั้งกิวผมก็ไปอยู่คุณไข่นุ้ยก็ได้นะ ก็สบายดี Huh? What's up? Oh, right. Wait. So, did Toma forget that? Oh, darn it! As soon as we get off Ritu, Paimon's going. ลงน้ำชาโคโมเระ Well. อ๋อที่มีแมวอยู่ผมนึกออกแล้วความทรงจำผมค่อยๆกลับมาไอ้ลงน้ำชาโคโรเมะ Stop there. Sorry, but we really got. If you don't have a travel permit, Traveler, you gotta think of something. How do we get out of Rito? Are you saying we should go? Guess it can't hurt to try. Who knows? Halt! This is the Kanjo We're here to see. The Kanjo Commissioner seldom entertains Outlanders. Leave now or we'll be. Wait. Oh, ชินสึเกะ Commissioner! These เจ้า two สำนัก are honored guests from afar. Come on. My. ไม่ใช่แมวครับน้องหมาชิบะทะลุมารู้นั่นแหละที่มันอยู่ในโรงน้ำชาแหมเห็นไอ้สายฟ้าแล้วก็เนาะตำตาแล้วเกินอยากจะปีนแล้วเกิน Kanjo Commission. Nice to meet you. So, the reason. All right. All in. So. Absolutely. How many other people in the โอ้ world เรื่อง have เรานี่ก็ what it ดังนะ takes to- And I hear you also. Whoa, you. Something. No. I'm Rito is greatly honored to have เ you ม visit ลเก่า us. ผมอยู่ดีๆก็เข้าไม่ได้อ๋อโอเค One other thing I heard. Oh, sure, no problem. Whatever you. Excellent. You must know the Chingshin. ชิงซิน Flower grows พืช on ที่ the มันจะขึ้นอยู่บนยอด mountaintops เขา everywhere. Yep, we've picked a few of those. Yes, bring me 300 Chingshin. 300 อันคุย Did Paimon hear that wrong? Then how about this? That sounds much. 700. 709ฉบับ Give. Terribly sorry. We're just a little short on people lately. What sort of an explanation is that? เอาแล้วมีสายตาวาวอน Traveler, ของ what สาว are we going to do? Should we really help this guy? That's the spirit. มันแทงลูกตาแล้วเกินไหนอะข้างบนนั้นนะผมไปหาที่ขึ้นก่อน มันจะต้อง ถึงตรงนี้เลยป่าววะ นะ แล้วก็ป้าบเข้าให้ ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ยฮึบโอ้โห นิดเดียวเฮียเอาแหมเนี่ยขอชื่นชมที่อินาซึมะสักหน่อยนะสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่น ก็สวยอะสวยแหละเขาขึ้นชื่อเรื่องของการดีไซน์อะไรต่างๆครับไอ้บนนู้นอะไรนะศาลเจ้าใช่ไหม
ยาเอะมิโกะใช่ไหม Halt, you two. Miss Hiragi has a letter for you. A letter? เห็นตัวอักษรมาได้พบหน้าเขียนจดหมายมาให้กระทันหันอย่างนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆหวังว่าจะไม่ทำให้เธอรู้สึกลำบากใจการได้เขียนจดหมายเชิญคนแปลกหน้าจากต่างแดนเช่นนี้สำหรับฉันถือว่าเป็นครั้งแรกแต่ฉันเชื่อว่าการได้พบกับเธอไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆดังนั้นยามพระจันทร์เต็มดวงคืนนี้หวังว่าจะได้พบกับเธอไม่ต้องกังวลว่าทหารและพวกขุนนางจะตรวจเจอฉันเตรียมวิธีหลบหนีให้หวังว่าเธอจะมาได้ So this means she wants เอาแล้ว to แอบ secretly เข้าห้องรอบ meet ดึ her ก at night? But you didn't seem surprised at all by this. What's huh? หลัง6 โมงใช่ไหมแป๊บเดียว6 โมงแล้วYou finally arrived. Allow me to ฮิรา introduce กิชิซา myself. โตะ I am Hiragi Chisato. This is technically the Wow. She's the daughter of the Hiragi clan. No need to be so formal. Is it Paimon? The reason why I wanted to secretly meet you. Discuss what? I should Put like your to mind ask for your on. help with delivering a letter. Like father, like No, I was hoping that you could deliver a letter to คุณ Narukami คามาจิ Island in my stead. คุณชายคนที่2ของ It is สำ to นัก be เทน given ริว to Kujo ที่เกาะนารุคามิ My father has always forbidden me from communicating with him. He knows that there are there is no one who would dare defy my father. Of course, in doing so, I will also do everything to be perfectly honest. Yeah, we figured as much. I secretly overheard a conversation. They seem to be discussing how to keep you here on Rito. In fact, it was the first time I had ผู้หญิง ever ที่ดู heard ท่า my ทาง father เย่อหยิ่ speak ง so. We don't have much time. Very well. I'll be waiting. Hold on, please. These goods are being sent to Watatsumi Island? วัทัตสึมิ2 คนนี้รักกันแต่2 ตระกูลขัดแย้งกันเพราะทั่วๆไปครับผมอันนี้ตัวนี้พอจำได้ My lady, this is an unexpected honor. Is there something wrong? No, as you were. My lady, you aren't suggesting that you intend to escort this shipment Please, do not cause us any. Yes, of course, my lady. Now, need I remind you of the penalty? Do you really presume that you... Boy, Yes, my lady. Very well. Shinojo, you can't... Well, the request is from Lady... Yes, but... Well then, if we're through... Yes, my lady. ไปจ้าออกเดินทางจ้า My lady, please stay back. We'll handle it. not as well as we'll handle it. You're seriously considering taking this job? กดผิด The terms are ridiculous. That tingle? Nice and spicy. อันนี้มันคือแร่อะไรอ่ะ แร่ใหม่ของที่นี่เหรอ อเมทิส Monster sighted. Prepare to counterattack. Protect Lady Hiraki at all costs. We'll take care of this. Stay with Chisato. ไม่โดนใครเลยค่ะ
ผมฟันเบาแบบเบาหย่องเลยอ่ะ Surprise! Nice and spicy. No matter. The fairy. Hey, yeah. Try. Finally. Done. Watch out! More monsters inbound! Lady Hiraki, stay close. Papa, get them. โอ้โหมันพุ่ง Witness the power of good work. Fall before me. Out of the frying pan. Rain outlines your fate. Time to act. Cue the spotlight. Papa, get them. Yeah. จะพังแล้วมั้ง We can take refuge in the village up ahead. How are you faring, my lady? I'm perfectly all right. You may. In my letter, I've requested Kamaji to grant you a special travel permit from the Tenryou Commission. My lady? So that's how it is. No, Lady Hiragi would never hide anything from us. I'm not afraid to say that he's the one. เขาคือคนที่อยู่ในใจ โอ้ my god The one? Shinojo, did you honestly think that... What? No, I was just... You two needn't worry. Please, forget that this ever happened. Yes, of course. But what will... Don't fret. My father has always been one to spoil me. โดนถ่ายอดอาหารครึ่งวัน I wish you a safe journey. Bye, Chisato. Come now. Quit your staring and let's get moving. We've got goods to shift. เอาแล้วเคนซาบุโร่จ้ะ เคนซาบุโร่จ้ะเรียบร้อยกูว่ามีคนอกหักพรแห่งซากุระศักดิ์สิทธิ์โอเคอันดับแรกเดี๋ยวเปิดวาร์ปกันเลยผมลืมพัซเซิลของเกาะนี้ไปละมันต้องทำยังไงนะเรียกมาแล้วเข้าได้แล้วยังไงต่ออ๋อแค่นี้เหรอก็คือต้องมีประจุไฟฟ้าอันนี้มาโอ้ยต้องมีประจุไฟฟ้านี้ติดตัวถึงจะสามารถผ่านบาเรียไฟฟ้าได้ใช่ไหมผมจำแมคานิกพัซเซิลที่นี่ไม่ได้แล้วลืมหมาจิ้งจอกเยอะจังเลยเควสหนอผ่านไปก่อนละกันผมไปแบบไวๆเลยนะครับข้างทางอะไรแบบไม่มองเลยนะไอยอดเสานั้นขอมองหน่อยแล้วกันอ๋อขึ้นไม่ได้แล้วก็ต้นไม้เหรอไม่ใช่ต้นไม้สิเลยต้นไม้ไปอีกหาไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ข้างบนก็ต้องข้างล่างเหรอไหนอะในถ้ำมีถ้ำหรือเปล่า Piece of cake. มีถ้ำลงไปใต้นี้เหรอ นี่ไงถ้ำOutอุ้ยof the frying pan.
แล้วจะเปิดประตูได้อย่างไรโอ้แร่นี่เต็มเลยจะเปิดประตูเลยทำได้อย่างไรหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับอันนี้เอ้ยโอ้ With the wind! Yeah! Wind blade! ต้องทำเควสมิโกะเมื่อกี้เหรอ อ๋อ โอเค งั้นผ่านไปก่อนเลยขอทำเควสในเรื่องหลักๆ ให้ไปแบบจบไปก่อน งั้นผมไปลงน้ำชาเลยนะอุ้ยกล่องทองไอ้เหี้ยกล่องทองนี่พลาดไม่ได้ว่ะขอหน่อยแล้วกัน Let's get down to business. No, my sword! How's this? Ooh, we're finally on our own way again. Disciple โอคามิอะไรนะโหปีนเสาที่เขาไหว้กันเลยเหรอวะเราแม่งแปวแปวเฮียไปไม่ถึงครับอันนี้ไอเด็กเล่นซ่อนหาเอาไว้ก่อนแล้วกันไอ้หนูด้านจุดชมวิวอินาซึมะซิตี้ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วผมจะหาวาร์ปก่อน ข้างบนนู้นเลยใช่ไหมขอไปเปิดวาร์ปก่อนเดี๋ยวบินลงมาไม่ได้กลับมานานมากผมรู้สึกคิดถึงรูปปั้นที่เขาเอาวิชั่นเข้าไปฝังไว้แล้วกันโอเครูปปั้นนั้นมันจะอยู่แถวจำไม่ได้อะเมืองสวยนะอินาซึมะไม่ใช่เล่นๆนั่นไงรูปปั้นนั้นไงผมไปดูคลิปของเจ๊บ้าทองมาเขาว่ารูปปั้นนี้มันคืออะไรนะ1 ใน 4ลูกน้องของเซเลเชียล1 ใน 4ลูกน้องของอะไรนะพาเนสหรือว่าอะไรใช่ป่ะที่เขาเรียกว่าเชดอะขอเข้าหน่อยจ้า According to the letter... Sorry, we don't serve the general public. I'm afraid you'll have to leave. Wait! Where are the... Well then, you must be a couple of Are our clothes really so... The Yashiro Commission's seal. This must เป็น be... เทพแห่งเวลาเหรอครับอ๋อ It seems there's more to you than meets the eye. ก็คือมีความเกี่ยวข้อง In which กับ case, welcome to เขาเรียกว่าอะไร the ราชาแห่งนิรันดร์เนาะ a safe haven for the Yashiro Commission. เพราะว่ามันไม่อยากตายใช่ปะไรเดนคือไม่อยากตายอยากจะปกครองอินาซึมะตลอดไป What kind of tea is this? Well, now that we're... Who forgot their promise? มาแล้วมาน้อย I was beginning to think you'd What? Relax. No need to look so surprised. I take... Huh. So... now that you mention it, this does suddenly... all right. I've had my fun. Hey! You're...
Well, I've had some time to kill, given that I've been waiting. So I came up with this little. But in all seriousness, it helped us determine whether or not to bring you before me. Sorry, did I overdo it? My apologies. Let me just say this. Naturally, this is due to your A long time ago, we had a friend who was much the same. But, so you've heard his light still burns all the more brightly. Yes, of course. But before that, there is one other place I was hoping you both... Oh? I would like you to come with me to the statue of the omnipresent god. It's นี่ still ไง under construction Statue now, of but Omnipresent you can God already see it from practically anywhere on Narukami Island. วาร์ปอยู่ข้างบนเลยเว้ย Over here. เฮ้ยยูสุนะเพราะจนภายนี้มีเควสผมจำได้ เนี่ยมีวิชั่นฝังอยู่ด้วยของจริงตก This area sure feels gloomy. Huh? Or Visions. Vision. visions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt degree are put into the statue? So you've already heard of the Vision Hunt decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first. มอนสแตทคือเมืองแห่งอิสรภาพหรือเย่คือเมืองแห่งพันธสัญญานั่นแหละอินาซุมะเองก็คือเมืองแห่งความเป็นนิรันดร์ The Raiden Shogun is both the nation's most powerful ruler. The eternity in question is her endless and as such. She relies on the Tri-Commission to regulate the nation's affairs, and the Shogun wishes to keep Inazuma in stasis, allowing the stream of time. Seems like every god. Of course, this is my own limited understanding. Perhaps the Shogun believes that visions grant people the power to change. Whatever the case, the fact is, and this statue of the omnipresent god can be seen. But if that's the case, what? Only outlanders such as your. And yet, I agree. The Vision Hunt decree. อุ๊ยฉันเห็นภาพร้อนอันจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่ารูปปั้นถูกสร้างมาได้ไงเพราะเหมือนอยู่ดีๆมันโผล่มาเองเหมือนต้นซากุระศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าSound. Yeah, you touch the statue and then. Aspiration. ความปรารถนาของคนอื่นนี่ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรสารตั้งต้นที่ทำให้ได้รับวิชั่นเนาะความปรารถนา Have you heard it before? That when a person's ambition reaches นี่ a ไง certain เล่าให้ฟังแล้ว strength, เมื่อ the ความปราร gods ถนา will become แรงกล้าถึง favor. ระดับหนึ่ง That is where visions come from. In other words, so if what you just then the ambitions of these people are stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island. คฤหาสน์คามิซาโตะโอ้ไกลจังเอ๊ะไกลมาก ผมผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไม่แวะไม่อะไรเลยนะมุ่งเลยนะพัซเซอร์อะไรตรงนี้ผ่านก่อนนะเอ้าเฮียติดไอตัวนี้มันวิ่งติดไม่ได้ขอเก็บด้วงกวางหน่อยชินจูฟอเรสไอ้ต้นไม้สีฟ้าเนี่ยจะบอกว่ามันค่อนข้างจะคล้ายกับดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ในดราก้อนสปายเลยนะถ้าผมจะไม่ผิดดอกไม้สีฟ้าแบบนี้
เอ้ยอะไรเล่าอีหนู Are you here to play with me? Over here. อ่ะไปไหนซะแล้ววาร์ปหนีฉันทำไม Let me amuse myself a little. เก็บไอ้เหี้ยของพวกนี้แม่งต้องใช้หมดเนี่ย Windblade. เมื่อกี้มี I'll keep this นี่ close. ขอเหยียบแม่งคนของที่เขาสักการะบูชากันวิ่งเหยียบเพลินเลย มาถึงแล้วจ้า Rainy days are perfect for spacing out. เอ๊ะมาถึงก็เข้าหลังบ้านก่อนเลย ข้างบนนี้เหรอ ฝั่งนี้เหรอ บนนั้นหรือเปล่า ขึ้นฝั่งไหนวะเนี่ย What else do I have left to do today? มันหลังคามันเป็นชายแบบเนี้ยมันไม่สามารถปีนได้หรือเปล่า เอาขึ้นได้อยู่ นั่น ไหนอะไหนอะไหนอะไม่เจอช่างมัน รู้สึกรู้ตัวอีกทีการมีอยู่ของทั้งรูปปั้นทั้งต้นซากุระก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้วแม้เราจะไม่รู้ที่มาของมันแล้วก็ว่ามันอยู่ที่นั่นมานานแล้ว Expected it to be snazzier. Welcome at last to the Kamisato residence. Is this the Shirasaga? Oh, Yes. As the daughter of the Yashiro committee, consider it a time-honored tradition within the Yashiro. Please forgive my lack of courtesy for receiving you in this fashion. I am awaiting your arrival with great anticipation. At present in Inazuma, and then though the Yashiro Commission serves the shogun, it is the people with whom นี่ we คือน่า share จะเป็น close ชุดที่แสดง bonds. ถึงแบบเครื่อง Given แบ the บว่าถึง contact we ชุด are แบบสูง required ศัก to ดิ์อะไรอ have ย่าง with เงี้ย a commission's power rises and falls with the trust of traveler. Lend us your power, and we can. Oh See, milady, it's just. no! Please wait. ปกติเราไม่ใช่คนใจร้ายนะนี่เราหันหลังเป็นครั้งที่สองแล้วนะครั้งแรกก็คือคุณหนูที่จะให้ส่งจดหมายครั้งที่สองคือมาหันหลังให้อายากะปกติเราไม่เคยหันหลังนะ I will introduce you to the Raiden Shogun. On one, what are your wishes? they pertain to three whose visions were taken from them. ช่วยคน3 คนที่สูญเสียวิชั่น3 อัน A warrior who guards a village, a former. Correct. Please do. ก็คือถ้าโดนเอาวิชั่นไปความปรารถนาในชีวิตก็จะหายไปด้วยถูกปะLet's see. Where's the. Why are you doing this? Precisely. It's much. The children are desperate for you to. That must be
the guy Ayaka. เนี่ยสูญเสียวิชั่นก็คือสูญเสียความปรารถนาในชีวิตไป You must also. Tejima has protected this place, keeping out the treasure hoarders, fending off any monsters that. But now, we will gladly apologize. If you want my opinion, it's clear that Tejima had done nothing. I can't claim to fully understand it, but I could tell. Truth be told, Seems like he's a well-respected. เทจิมะ You must be Tejima. Me? It's not a question of why I'm true. And what made me want to come here 30 years ago? I don't have answers to those questions, because in the past, I knew I wanted to stay. Okay. Well, in that case, But if. Oh! Maybe if you. Oh, that reminds me. I keep. Oh, yes, you มีไดอารี่ไว้ And Perfect! So if we. if you don't mind, we. ขโมยของซะเลย This looks like Tejima. Let's see what we. Today, the villagers and I got together to cook. Today, I helped rescue a kid who had fallen in. I went kite flying today. The string broke, so I. Huh? I went to pray at the shrine again. วันนี้ก็ไปสวดมนต์ที่ศาลเจ้าอีกแล้ว นั่งอยู่ตรงนั้นนานเครื่องรางที่คุณให้ไว้สิจางนิดหน่อย ที่ศาลเจ้า ขโมยของซะเลย So this is the almost. Interesting. But anyway, if he had this. ตรวจสอบ ฮะ อันนี้เหรอ อ๋อ นี่เหรอ เอาแบตจอยจะหมด The soil looks like it's been. Must be something pretty amazing. วิชั่นคือตัวแทนของความปรารถนาเมื่อสูญเสียความปรารถนาก็เหมือนสูญเสียจุดหมายของชีวิตเหมือนเคว้งคว้างอยู่ในมหาสมุทรถ้าเราพัดหลงกันในสงครามครั้งนี้เธอต้องไปรอฉันที่หมู่บ้านคอนดักนะเพราะที่นั่นมีบ้านที่ปลอดภัยของเราอยู่ But he's been here for. Well. รอมา30 ปีเหรอมาหนึ่งขอเสียบจอยแป๊บแบตจะหมดแบตหมดทุกทีเลยมาสตรีมตอนกลางคืนไม่ใช่อะไรนะเพราะกลางวันผมก็เล่นบ่ายๆผมก็นั่งเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็จะมาหมดรอบดึกเนี่ยจอยผมว่าไม่อยู่ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นแหละไม่อยู่ไม่นานหรอกอ่ะเลย Well, I'll be. Still, over the years, I must have made a note. How could I have forgotten something? Love? Regret? No. After all, I've forgotten who she was. It's as if she'd never been in my life to begin with. Although, when I think about it like, how curious. Why? I shall remember. Tejima seems to be dealing. Seems it's just like Ayaka and Tomo were หาก saying. สูญเสียวิชั่นไปทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาจะสูญหายไปพร้อมๆกัน Certainly explains. At least we were able. ไปหาคนต่อไปกันเถอะ อันนี้คือทหารที่เป็นหนึ่งในหน่วยที่เป็นคนล่าวิชั่น They say the Tenryou Commission is directly controlled by the Shogun.
shogun. They're the ones responsible for maintaining law and... But why would they take... Paimon doesn't get it. Huh? There seems to be some commotion over there. Let's go see what's happening. I'll ask one more time. Do you intend to withhold this month's emergency provision? The entire clan is counting on that food. How many times do I have to say it? อาหารบรรเทา You dare deceive us? Those provisions are... You samurai think you can just do whatever you please? The Tenryou Commission will hear of this. Oh, huh? What? We heard the commotion. I see. This is Kurosawa. He's a samurai and a member of the Shogun's army. แม้แต่ทหารของซามูไรของกองทัพยังมีวิชั่นได้นะไม่ธรรมดา In the past, we'd simply... He's keeping the provisions for himself. No one seems to care about us. We used to think it's no wonder all the visions have been confiscated. This must be one of the people Ayaka. Maybe we should talk to Kurosawa. I've never even heard of... I don't know whether it's rumors or whether they're trying to... My own family can barely get by as it is. แม้แต่บ้านฉันเองยังไม่มีอาหารเลย เวรกรรม That's the first bit of truth I've heard all day. Well, that's strange. You were helping... To be perfectly honest, all I know is that I will perform certain things, and it's not just... Does it have to do with the... I didn't take any. Like I said, to top it all off, my house was just raided by Trek. If you don't believe me... But we better confirm. We should be able to follow their track. We really outdid ourselves. All those samurai houses packed with... You haven't seen anything. Today's just the beginning. You demand... These seem like the treasure hoarders we're after. Another test subject. Oh, there goes all the Mora. Come on, boss. Not bad, kid. You ever think of Kurosawa? So he's the one who sent you after... So what did you see it? Food supplies. You kid? I didn't want anyone else to see, but now that you've caught us... You've got a deal. Huh? What the... There's nothing in สัญ here, ญา but... แจ้งหนี้ And they all seem to be made out to the own... We better talk to this myth. As for you guys... So, we redeemed ourselves... Shut it.เฮ้ยจะเที่ยงคืนแล้ววันนี้ยังทำ4 เควสอ๋อทำไปแล้วเควสผจญภัย Welcome to Tsuku, or perhaps... so you're friends of... Whoa! How did Kurosawa and... Let me... Kurosawa would come คุณ regularly คุโรซาวะ to ซื้ออาหารจากเราเป็นจำนวนมาก purchase large อ๋อ quantities of เอา food ซื้ออาหารไปแจก However, the price of provisions began to skyrocket. So that's how... But why did he have to purchase... Well, if you think about it, the citizens receiving the emerge... Kurosawa thought that it would be quite the disappointment for... So he deemed it necessary to take on... Wow. โอ้โหคนดีสุด People's attitudes will always reflect their... if you ask me, of course, I'm sure there would still have... As for why he chose to spend his own... If you're still curious, I see. Most unfortunate. If he doesn't clear... Sword? Oh, didn't he tell you? ดาบที่รักมาก Asked him about its origins. In hindsight, why don't you ask him about... Oh, but... Information is all... Don't worry. I won't charge much for... At least we now know where the Let's go talk to Kurosawa. หลายๆคนอดอยากไม่มีอาหารกินพร้อมสั่งล่าวิชั่นบางคนไม่มีทางเลือกรวมกลุ่มกันไปเป็นโจรบางคนมีฝีมือหน่อยก็ไปเป็นโรนินดัดปล้นคนอื่นวันนี้ผมทำเควสไปหรือยังหน้าแคทเธอรีนเกาะเซเรกูไปรับเควสมาเฉยอ่ะ
ฮ้ยมีร้านตีอาวุธบนนี้ยังไม่ได้ก็เข้าไปยังไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าที่นี่มีแบบของคราฟอะไรเฟี้ยวๆบ้าง what? I presented them with a choice. It turned out to be a real time. Did you manage to track down the treasure? That just about sums it up. It turns out that... Strange. I don't really have any such. Why was I purchasing emergency provisions? But I could not deny that when I brandished my sword to scare those two away, I could see this sword. I remember once when I was young. What did he say? It would seem that I forgot. All I can remember now is my father telling. And Hey, if you look, can you recognize the words? ความเมตตาและความชอบธรรม virtue. Somehow those two taking on seemingly endless. But what use of virtue and justice? The Tenryo Commission sees my vision, and the irony of all of it is, I'm incapable of being a good person. Yet another. When we get the chance, let's speak to Tom. In any case, we must never let him sell off that sword. Yeah. Fortunately for us, let's go find the next person. โอเคขอไปดูร้านตีดาบที่นี่นิดนึงมีคราฟอะไรแบบว่าแตกต่างจากที่อื่นหรือเปล่าเผื่อมีดาบคราฟสวยๆให้ใช้ก็ไม่ได้มีดาบคราฟอะไรเป็นพิเศษเนาะก็เหมือนกันมีแปลนอาวุธได้จากห้องขังในเกาะทาทารัสึนะหนีไม่พ้นเควสโลกอยู่ดีโอเคอันนี้คือนักดาบที่มีเป้าหมายว่าจะเก่งที่สุดในโลก The third person who had their vision. Hyman heard that he's the present-day master of Meikyo Shisui. เมเคียวชิซุย Sounds this is his dojo. Nanako, don't worry. Sensei will be those thugs that challenged. Maybe, but things have gotten dangerous before in the past. It's just because he's been possessed. That's all. Hey there. Who are you? I don't care whether you're trespassers or just don't make me draw my blade or you. No, you got it so wrong. We just came here to, Disciples. Yep. We've heard all about them, but then we got here and... Please, accept my apologies. You haven't arrived at the best of times, I'm afraid. Sensei got possessed recently. And is still recovering. I see you are earnest in your pursuit. Sensei's name is Domon. Though self-taught, he mastered the art of the... He once said that his goal was to be... And so, even while training us, he continued... But then... Not long ago, Sensei, he says the strangest things. Oh, Junya and I have discussed it, and we both think... มีโกรธจากศาลเจ้าแกนนะด้วยคำนี้นี่ไงชอบเลย The Grand Naru... You haven't heard of it? It's the largest shrine on Naruka. Not that we'd have any means of involving the head shrine maiden of... So don't worry, Nanako. The exorcism will take place this evening. So, losing your... 6 โมงโอ้ยง่วงตาจะปิดSo you decided just now, when Nanako was when she asked him who the people were, it looked like he was in great distress. All the while he kept calling those names. One of them was Anzai. หนึ่งในนั้นมีชื่อ He อัน used to ไซ be a fellow disciple of Sensei's. His sensei wouldn't stop calling his name. The ritual has now begun. Please, excuse me for a moment. ฮะอันไซใช่ไหมคนนั้นนะ Huh? Who's that
อ้าววิ่งขึ้นเนินไม่ได้เลย Is this definitely the right place? Let's look a little further up. Aha! Suspicious person sighted! That's gotta be him! How? Are you sure? Unless... Excuse me? And what are you doing sneak- Bad news? I don't care to talk about that time anymore. His senior? Anzai? Yes, because I don't wish to see Domo. When we were young, we trained under the same swordman. I had begun training 5 years before him. Practitioners of Make Yoshi's Sui art seek to achieve but Domon was different. Sensei scolded him and told him that the art of the sword should not be. I thought so too at the time. Only then did I realize that it was he was consumed by his singular desire to นี่ไง become the best ความ in ปรารถ the นา world. ที่จะเป็นหนึ่งในไต้ล่าก็คือทำให้ได้วิชั่นมา Perfection in the art of the Sure sounds like he because until he arrived, of all the disciples, I was the most. Domon's arrival changed everything. Later, I heard that he sparred with Sensei too. After that, I wanted nothing further to do with him. So อะไรวะชนะอาจารย์ตัวเองแล้วตายไหม he อะ had lost his mind. My first reaction was to dismiss. I decided to quietly come and see if. So you see, I came. Okay, you've heard my story. Seems like we got it. Still, Paimon's not. You said, does that mean he's just lost his mind? Nanako. I am sorry. With what powers I have, I can find no sign of any Inagi malignant Ito spirit Otomi. having but spirits may take a myriad of, and all is certainly not lost. For I received word not long ท่าน ago ยาเอ that สนใจ Lady ที่จะขอ Yai พบ has ท่านอา taken จารย์ของพวกเธอไอ้ยะ The head shrine maiden of the Grand Naru. Correct. Lady Yai, I am unable to say for certain whether an evil. Excuse me, Miss Ina. That won't be necessary. All that is required, I must leave now. But we. Who'd have thought Lady Yai herself? Do you mean to say that Sensei isn't? No, that's not what I meant at all. I just mean this is Lady Yai. Anyway, given that you've traveled all this way just to meet. Sure. Who knows? Maybe we'll. ไปโอ้ไกลเหลือเกิน ทุกคนไม่ไหวละคืนนี้นอนก่อนดีกว่าหาวแล้วหาวอีกหลายทีแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอยาเอะมิโกะกันแล้วกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากเช่นเคยที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันเล่นเกมรอบดึกนะครับไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝันดีล่วงหน้าทุกคนผมไม่ไหวแล้วง่วงตาจะปิดนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันคนละโตะแล้วก็เพื่อนๆที่ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ด้วยนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย See you again tomorrow ครับ